fynd â gwneud. Cawn bod fel y deryn bach, nifrog a welwch chi. Gwifio trwg fel yr eliffant, neu ysgwyd cynffon fel chi. Mwnci gweld, Mwnci gweld, mwnci dweud. mwnci dweud. Barod nawr, i fynd â gwneud. Mwnci gweld, Mwnci gweld, mwnci dweud. mwnci'n dweud. Barod nawr, Barod nawr, i fynd â gwneud. O, mae mor dwy mas fan hyn yn y safana. O, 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 o. Na ni? No! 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 O, mae hyd yn oed y coed yn rhy boeth i ddal fy hamog. Mae'n bred, mae'n bred. O, di? Mae bryd chwilio am ganghennau cryfach. Mae'n bred, mae'n bred. Beth? O, mae bryd cael chwarae. Diolch bach i gyd, a chyth ei adrefyd, chwarae mwci dweud, mwci gwneud. Rhoi dwy lyfri, a throi yn awr. Plygu'n isel, lawr i'r llawr. Sefyll yn syth, a gwen hwri! A dechrau neidio, ar hyd y lle. Cynhesu nawr, cynhesu nawr. Hawdd a'i gilydd, cynhesu nawr. Cynhesu nawr, cynhesu nawr, ie, cynhesu nawr. O, siwmai bladros. O, mae mor dwym. Hei, beth sy'n digwydd? O, drychwch, mae bwrw! Allai'm credu, mae bwrw glaw! Be chi'n meddwl na? Drychwch, mae bwrw'n drwm yn y safana! Waw, dŵr oer y bwrw drwm! O, drwnc eliffant? Eliffant ti sy'n na! O, wi mor falch o dy weld i. Dim bwrw'n drwm, ond bwrw'n drwg! Deall? Trwm, drwg, bwrw, drwm, bwrw, drwg! Ti'n rioed i licio jokes i? Chi'n meddwl beth wi'n meddwl? Eliffant, ti eisiau chwarae mwci'n dweud, mwci'n gwneud? O'r gore te, dangosau ni'r ffordd. Mwci'n gweld trwnc eliffant. Mae mor hir. Mae'n cyrraedd bob cam i'r ddeiar. Mwnci'n gwneud, rhowch eich ysgwydd wrth eich trwyn ac estyn eich braich mas, fel hyn. Da, mae gan bawb drwg eliffant. Nawr symud o ochr i ochr, a lan, a lawr. A byddwch yn ofalus adre rhag bwrw mewn i unrhyw beth. A nawr codwch eich trwnc a gwneud sŵn mawr fel eliffant. Uwch! Ydigedig! Mwnci'n dweud bod corff eliffant mor fawr a chrwn. Mwnci'n gwneud beth am ddefnyddio'n braich arall a gwneud yn cyrff mor fawr a chrwn. Ni gyd mor fawr. Allwch chi fod yn fwy? A mwy? Ardderchog! Beth amdanoch chi adre? Pa mor fawr allwch chi fod? Waw, gwych! Mwnci'n gweld eliffant yn cerdded. Mae gamau fe mor fawr a thrwm. Mwnci'n cerdded fel eliffant. Cam, cam, hyfryd. A nawr pawb i wneud sŵn eliffant. Eto. Da, ni wedi troi'n iro eliffantod. O'r gore, cyn roi'r cwbl da'i gilydd beth am gael ymarfer bach. Trwnc. Da iawn. Cyrff mawr. Mwy ac yn fwy. Ardderchog. A nawr beth am gerdded gyda chamau mawr araf. Mae pawb adre'n neud yn arbennig. Mae'n amser i bawb wneud sŵn eliffant. Eto! Dyna beth yw giro eliffantod. Mae
eliffant eisiau ni wneud rhes. Mae'n bryd gwneud dawns eliffant Mwnci dweud, Mwnci gwneud! Savannah, Savannah, mae music am o man, dan yr awyr at i'w ben. Pawb yn wir yn dawnsio i ran, Savannah, Savannah. Cawn ni ddawnsio dros y tŷ, ar hyd y tywod paid, ysgan troed i o'r roriau hir, o dan olau'r hael ei hun. Cawn ni ddawnsio yn hapus a bob un, dewch i gyd i ddawnsio nawr. Savannah, Savannah, ddawnsio nawr. Dewch i gyd i ddawnsio nawr. Savannah. Mae'n bred, mae'n bred. O, mae'n bryd dweud hwyl fawr. Diolch i ti, eliffant. Diolch i chi gyd. Wela i chi tro nesa. Cwrdd â mwy o ffrindiau, mwy o ddawnsio a mwy o chwarae. Mwnci dweud, Mwnci gwneud! Mwnci gweld, Mwnci dweud. Barod nawr i fynd a gwneud. Cawn bod fel deryn bach, neu ffrog a welwch chi. Gwifio trwmp fel yr eliffant, neu ysgwyd cyffordd fel chi. Mwnci gweld, Mwnci gweld, Mwnci dweud. Mwnci dweud. Barod nawr i fynd a gwneud. Mwnci gweld, Mwnci gweld, Mwnci dweud. Mwnci dweud. Barod nawr I fynd a gwneud. Eliffant, ti'n ffrind da. Mae dda cael eliffant sy'n ffrind. Eliffant.